Mae A Rocha yn elusen cadwriaethol yn gweithio dros y Deyrnas Unedig i gyd, tua elfen grisnogol iddo fe. Maen nhw'n adfer byd natur, trial cael mwy o bobl eglwysi a unigolion o fewn eglwysi, arweinwyr eglwysi i edrych ar ôl y greadigaeth. Mae sawl prosiect gyda ni, rhai yn cefnogi capeli ac eglwysi, rai yn cefnogi unigolion a hefyd cyfleusterau byd natur. Bwriad y cyfarfod heddiw yw i godi ymwybyddiaeth o cynllun Eco-Church i ddod â eglwysi a capeli ynghyd fel bod nhw'n gallu rannu straeon o rhai sydd wedi bod yn rhan o'r cynllun eisoes wedi dechrau gweithredu ynghyd a wedyn ysbrydoli rheini sydd ddim wedi ymuno. A gobeithio wedyn fydd pobl yn cofrestru ac yn dod yn rhan o'r cynllun ac yn gweld bod rhywbeth gall pob capel neu eglwys wneud. Ar ôl y cyfarfod heddi hefyd, dwi'n gobeithio wedyn bydd eglwysi gan bod nhw wedi cwrdd â'i gilydd yn parhau i gysylltu â'i gilydd ac yn helpu yn cefnogi ei gilydd, rhannu straeon ac yn annogi ei gilydd i weithredu yn erbyn newid hinsawdd ac i wneud rhywbeth ar gyfer y greadigaeth. Pawb i helpu gilydd a mae'n rhannu'r baich wedyn hefyd. Oedd o dda cael bod mewn cyfarfod lle ni'n cael dysgu mwy ac yn benodol oedden nhw'n sôn am y cynllun Eglwys Eco a sut mae eglwysi yn gallu gweithio i fod yn fwy gwyrdd, ond ddim jyst yr ochr falle da ni'n ymwybodol o'r egni ac ynni ailgylchu wrth gwrs a ail ddefnyddio, ond dwi'n meddwl mae A Rocha hefyd yn edrych ar yr ochr cadwraethol, byd natur, a mae hynny hefyd yn bwysig dydy. Wedyn, oedd o'n dda ofnadwy. Oedd o'n ddiddorol iawn, oedd o'n sbarthuno rwy'n i feddwl be fedrith yr eglwys wneud, sut fedrith yr eglwys sbarthuno unigolion i feddwl mwy am yr amgylchedd. Oedd o'n diddorol iawn clywed am y wahanol bethau sy'n mynd ymlaen o ran trio helpu a hybu eglwysi bod yn mwy ymwybodol o'r amgylchedd. A hefyd braf dod at yn gilydd a teimlo bod chi'n ar ben eich hun fel unigolyn na eglwys. Mae yna jyst llon llwyth o bobl yn yr ardal agos sydd yn teimlo'n angerddol hefyd amdano pwnc. So, calonol, braf iawn, calonogol iawn. Oedd y sesiwn yn galonogol iawn, digon o bobl wedi troi fyny a digon o gynrychiolaeth o wahanol enwadau ac o wahanol trefi ar draws y gogledd. Felly gobeithio bydd pawb wedi mwynhau siarad o'i gilydd a dysgu oddi wrth ei gilydd a gwahanol storïau, bethau sy'n anodd i'w wneud a pethau sydd wedi gweithio'n dda. Felly gobeithio fydd hwn yn ddechrau bobl yn rwydweithio gyda'i gilydd ac yn helpu i gilydd i fynd ar y drywydd hyn.